Bien, derivadas parciales implícitas son aplicaciones de las derivadas parciales sobre una función implícita. Una función implícita, hemos indicado, era cuando la variable dependiente z no se encontraba despejada. Por lo tanto, para resolver estas derivadas hay que seguir estos dos pasos sencillos. Uno, igualar a 0 debe estar en su forma implícita, ¿no? Así, f, x, y, z debe estar igualado a 0. Dos, reemplazar en estas pequeñas fórmulas, en donde derivada parcial de z respecto a x va a ser igual a la menos derivada parcial de la función implícita con respecto a x dividido entre derivada parcial de la función implícita con respecto a z. O podemos anotar de esta otra forma. Derivada parcial de función z respecto a x va a ser igual a la menos derivada de la función implícita respecto a x sobre derivada parcial de la función implícita respecto a z. Cualquiera de las dos formas podemos anotarlo. Más fácil es este como está con rojo, ¿no? Asimismo vamos a encontrar derivada parcial de z con respecto a y, va a ser igual menos derivada parcial de la función implícita respecto a y sobre respecto a z. Esto significa que z será variable dependiente y x son variables independientes. Ejemplo, dada la función y cuadrado z Bien, jóvenes, dada la función y cuadrado por z por e elevado a la x más y igual a seno de x, y z. Hallar la derivada parcial de z respecto a y derivada parcial de z respecto a x. Aquí nos indica que z es variable dependiente porque me pide respecto a y y respecto a x. Tanto y como x son las variables independientes. Ya, entonces z es la variable dependiente. De manera que nuestra función sería esto. ¿Será que la variable z estará despejado? ¿Cómo se encuentra la función ahí? Todo esto es nuestra función. Como z es la variable dependiente, z se encuentra aquí y z se encuentra aquí, dentro del argumento. No se encuentra despejada la variable z, que es la variable dependiente.
Por lo tanto, está en su forma implícita. Es una función implícita. Para encontrar las derivadas parciales implícitas, seguimos dos pasos mencionados anteriormente. Uno, igualar a cero. ¿Estará igualado a cero? No está igualado a cero. Igualamos a cero. Y al cuadrado por z por e elevado a la x más y. Este más seno pasa con menos. Menos seno de argumento de x, y, z igual a cero. Ya, una vez igualado a cero, primer paso era igualar a cero. Una vez igualado a cero, esa será nuestra función implícita a derivar. Primero igualamos a cero, ya está igualado a cero. Ya esto para nosotros representa la función implícita de esta forma, ¿no? Ya. Ahora, reemplazamos en las fórmulas. En las fórmulas que han visto anteriormente, necesitamos derivada parcial de la función implícita respecto a x, respecto a y, respecto a z. Entonces, primeramente vamos a encontrar esas derivadas. Derivamos, esta es función implícita, respecto a x. X es mi variable. Como es suma de términos, voy a derivar término por término. A ver, aquí, en este término no hay x, por lo tanto es constante. En este término está x, ¿no? Por lo tanto es variable. Por lo tanto, decimos, constante por variable va a mantener, ¿no? De constante por variable, mantiene la constante, se deriva la variable. Entonces, manteniendo la constante y cuadrado por z, mantiene. Lo que vamos a derivar la variable, e elevado a la variable vendría a ser aquí. Esta es variable. Derivada de e elevado a la variable es e a la variable por b'. Copiamos lo mismo, e elevado a la x más y por derivada de su exponente. Derivada de su exponente, derivada de x solito es 1. Derivada de y solito es 0 porque y es constante, x es variable. Menos, dentro del argumento está la variable x, seno de b. Derivada de seno de b es derivada de seno de variable es coseno. Coseno de su variable por derivada de su argumento. Entonces, coseno de x, y, z, todo su argumento es variable por derivada de su argumento. Dentro del argumento, ya, dentro del argumento, primera fórmula era seno de b. Dentro del argumento x es la variable. Variable x, y z son constantes, están multiplicando. Cuando multiplica constante por variable, mantiene la constante, se deriva la variable. Se deriva la variable, derivada de x solito es 1. 1 por y z que va a mantener, y z nomás quedaría. ¿No? Derivada de x, y, z quedaría y, z. Derivada de x se hace 1 y y, z constante mantiene. Eso sería en cuanto a la derivada parcial respecto a la variable x. ¿Qué puedo simplificar? Quizás esto podría llevar adelante. Bueno, a ver, tratemos de simplificar un poco. No hay nada que simplificar casi. 1 por todo eso sigue siendo y al cuadrado por z por e elevado a la x más y. Menos. Ya les dije, no hay que multiplicar al argumento, no entran ningún número, ninguna letra, el argumento mantiene. Y z no puede multiplicar a este adentro, y pasaría como coeficiente adelante quizás, y z por coseno de su argumento x, y z. Ya, entonces, para nosotros vendría a ser la derivada parcial respecto a x. Ahora vamos a encontrar derivada parcial respecto a y. Y es mi variable.
De la misma manera, aquí hay variable y, aquí hay variable y, ya es otra cosa ahora. Bien, para poder derivar respecto a la variable y, en este término se encuentra variable y, variable u, vamos a poner, en este término hay variable y, variable b, u por b vendría a ser un producto de términos, derivada de u por b es igual a u prima b sin derivar más u sin derivar b derivada. Entonces quedaría, voy a derivar, derivada de u por b, derivamos u, este término, derivada de y es variable, 2y sería, ¿no? 2y por z mantiene como constante. Por b sin derivar, e elevado a la x más y sin derivar, más u sin derivar, y cuadrado z, ese término es u, sin derivar mantiene. Por derivada de b, e a la variable, mantiene e a la variable mismo, e a la variable por derivada de su exponente. Dice aquí, por derivada de su exponente, derivada de x0, derivada de y es 1. Eso sería derivada, menos. Aquí adentro hay variable de y, por lo tanto sigue siendo seno de b. Derivada de seno de b es coseno de su argumento por derivada de su argumento. Y es variable, 1. X, Z son constantes, multiplican, mantienen cuando multiplican. X, Z mantiene como constante. Ya eso sería la derivada parcial respecto a la variable X. Un poquito vamos a simplificar. ¿Qué puedo hacer aquí? Casi nada. Voy a mantener 2 y z por e elevado a la x más y. 1 por todo eso sigue siendo más y cuadrado. Z por e elevado a la x más y. Pues se podría factorizar también, ¿no? En estos dos términos. Menos xz no multiplica el argumento. Como coeficiente pasaría xz por coseno de x, y z. No, los argumentos siempre van a mantener, no influyen ni números ni letras. Eso sería la derivada respecto a y. Ahora vamos a encontrar derivada respecto a z. Z es mi variable, de manera que analizándolo, ¿cómo quedaría? Z está en este término, sí está en ese término, variable. Z está en este término, no está constante. Constante por variable mantiene la constante, se deriva la variable, entonces va a mantener la constante. Todo eso va a mantener, lo que se va a derivar es esto. Derivamos la variable, z derivada de z solito es 1 por las constantes, siguen manteniendo. Z se hace 1 y las constantes que sería y cuadrado por e elevado a la x más y mantienen. No hay ningún producto ahí. Menos. Aquí adentro hay z, entonces seno de b es coseno de b. Derivada de seno de b es coseno de b por b'. Coseno de su argumento por derivada de su argumento. Z es variable, derivada de z es 1 por las constantes x, y mantienen cuando multiplican las constantes. Por último, un poquito simplificando, la derivada respecto a z quedaría y cuadrado por e elevado a la x más y menos. Este xy no puede multiplicar al argumento, puede pasar como coeficiente. Ya hemos mencionado ese rato el por qué. Entonces, xy por x por y por z mantendría. De manera que esto sería la derivada parcial de z, de la función parcial, de la función implícita respecto a z. Ahora reemplazamos de recién en las formulitas que nos dice.
Vamos a determinar la derivada parcial de z respecto a la variable x. Eso es lo que me pide, ¿no? Vamos a encontrar parcial de z respecto a x. ¿Qué dice la formulita? Parcial de z respecto a x va a ser igual a la menos derivada parcial de la función implícita respecto a x sobre respecto a z. Eso es la fórmula. Entonces quedaría menos. Abrimos corchete, ese signo menos va a afectar. ¿Qué dice la derivada parcial respecto a x? ¿Dónde está? Está aquí. Y cuadrado z. Y cuadrado por z por e elevado a la x más y. ¿Qué más dice? Menos yz por coseno de x, y y z. Dividido entre derivada parcial de la función implícita respecto a z. Y derivada parcial de la función con respecto a z tenemos aquí. Quedaría y cuadrado por e elevado a la x más y menos xy por coseno xyz de su argumento. Eso, un poquito simplificando, a ver este signo. Menos por más, menos por menos, eso nomás, ¿no? Quedaría entonces derivada parcial de z con respecto a x va a quedar menos por más, quedaría menos y cuadrado z por e elevado a la x más y, menos por menos, más yz, a pesar que se podría factorizar también, ¿no? Pero ahí nomás, xz por coseno de x, y z, dividido entre aquí el signo menos de acá solamente afecta bien al numerador o bien afecta al denominador. En este caso estoy haciendo afectar al numerador, no al denominador. Entonces el denominador mantiene nomás, solo afecta a uno de ellos. Si queremos hacer afectar al denominador, mantenemos numerador. Entonces quedaría y cuadrado por e elevado a la x más y menos x por y por coseno de x, y z. Listo, eso sería nuestra derivada parcial de nuestra derivada parcial implícita con respecto a x, de z de x. Asimismo, vamos a determinar derivada parcial implícita de z respecto a y. Parcial de z respecto a y será igual a la menos derivada parcial de la función implícita de respecto a y con respecto a z. Esto será igual menos, reemplazamos. Reemplazando la derivada. A ver, ese micrófono. Un momento, lo voy a retirar esto.
Bien, entonces ahora nos toca de encontrar la derivada parcial. Vamos a determinar la derivada parcial de z con respecto a y, vendría a ser menos derivada parcial de la función implícita con respecto a z. Esto será igual menos. El resultado de derivada parcial de la función implícita con respecto a y tendríamos aquí, ¿no? Tenemos que dice 2yz por e elevado a la x más y cuadrado z cuadrado más y cuadrado z nomás, no es z cuadrado, por e elevado a la x más y menos xz por coseno de x y z. Todo eso dividido entre derivada parcial de la función implícita con respecto a z. ¿Cuál es la derivada parcial con respecto a z? Aquí abajo tendríamos y cuadrado por e elevado a la x más y menos xy por coseno de xy y z. Y eso. Ahora un poco multipliquemos ese signo y eso será la primera derivada parcial de z respecto a y. Más, menos por más, menos por menos. Tenemos la derivada parcial de z respecto a y será igual menos 2yz, menos por más, menos 2yz por e elevado a la x más y. Menos por más es menos. Quedaría y cuadrado z por e elevado a la x más y. Menos por menos más. Ley de signos. X por y por coseno de x, y y z. Mientras en el denominador seguirá siendo lo mismo. El signo solamente afecta bien al numerador o bien afecta al denominador. En este caso va a afectar al numerador. Mantenemos el signo del denominador. Ya quedaría nomás entonces y cuadrado por e elevado a la x más y menos x por y por coseno de x, y z. Su argumento mantiene hasta el final. Por lo tanto, esta sería la derivada parcial de la función implícita con respecto a y. Ya estas dos son nuestros resultados. Nos pedía encontrar parcial de z respecto a y parcial de z respecto a x. Para ello, esta función era implícita porque la variable z que me pide aquí z de y, z de x no estaba despejado. Para resolver estas derivadas implícitas, primeramente hay que igualar a cero. Paso 1 era igualar a cero. Hemos igualado a cero. Eso es mi función implícita. Paso 2, derivamos esta función implícita respecto a x, respecto a y y respecto a z. Una vez que encontramos las derivadas